Thank you.
Christian Steve agus Seanie an sin taisáirte go bhí fearn gur sin taid go fós again a dú bid a chéim as bhór a bhíon taid go am agus cúteo é son na rostig sa tálas a gúlis sin mar sin a kitchen is sin a sic a bhuthad a bhacin a scéal a bhíon a sin cúr a sin a bhíon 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 a sin a bhí